lengmang. Ka ngakchia tein Pathian cu Sunday school ah an kan cawnpiak caah Pathian kong cu kan theih. Khrihfa chungkhar kan si. Amah belte ka chim tawn ve mi cu Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si ti hi ka ngakchiat lio i an ka chimmi tuanbia i ka theihmi kha nihin ni ahcun ka mit in ka hmuh ve cang ka ti. Zei ruang ah amah cu ka chim khawh? Nifatin te ka ton ciami Pathian nih lam a ka hruainak ka zoh tikah a hlan ka dirhmun atu ka dirhmun ka tuak tikah nihin ka dirhmun tiang a ka phaktertu Pathian hi a hlan ah tuanbia ka rak theih. Nihin ni ahcun ka mit in ka hmuh ve. Pathian nih thangṭhat siseh. Zei ruangah thianhlimnak lam an zawh ahcun an these ram hi a par ṭhan te lai i Isaiah nih a rak chim cang a si. Ka chim lengmang Laimi cu Malaysia zongah sentang ka tuah lo ka rak chim bal cang. Laimi cu kan rak sifak tuk i Lai lei ah kan khua chungah vanlawng a zuan ahcun khua pi tein kan rak zoh ko cu. Thingceh lio mi zong nih vanlawng vanlawng ti thingceh mi kal tak i khoi khoi khoi. Thil su mi zong nih kal tak. Khoi kei ka hmu ve ṭung lo te zoh me khoi ka hmu lo te khin a hmu a sang tuk a zuannak. Kan aw zong nih phan ti lo khe ka hmu lo eh. Khuadawm a nak mi khi zoh. A rang khi na hmu ma a karlak he zoh. Ai hlat ning mu. Kan i cit ve te lai vawlei pi hi kan hel lai ti hi ahohmanh ka thlacam lo zong si lo. Ka seikui hin zong si lo, Pathian ka hal mi zong si lo. Nihin ni i Pathian thawng in vawlei pi vanlawng kai cin ka hel ah khin zeidah ka nun ah cuang ti ahcun a hlan i zeizong vialte tuah khotu Pathian tiah ka hna nih theimi kha ka mit in ka hmuh. Hallelujah. Cucu kai lawmh cemnak a si. Norway ah kan kal i voikhat cu kan kha vanlawng lawng te kan tlawmter caah Europe ka kal kha tlawn ah khan vanlawng minung kan i cit le an vanlawng kha hme nawn ve le Kawlram vanlawng te hrawng si ko minung zakhat hrawng te kan si te ruah kan i cit le Asian mi hi keimah lawng bak si midang hi mirang lawng te an si. Rengkun hrawng hrang i mirang pakhat kan rak mui kan rak zoh tu ning a dawi kan rak dawi mi te kan kai kan hei zoh tu hna ning vanlawng sungah ka thu keimah lawng bak he rau lo ka si le an ka zoh duh tuk ve la kai nuam la min ta phun hi lai zei nei lo nu pha ke ka hei zoh kan Bawipa kai lawm tuk ee mirang pakhat ka hmuh kan rak dawi kha le he te kan rak zoh atu vanlawng ah keimah lawng a rang lo ka si an ka zoh tuk tuk zeizong vialte tuah khotu Pathian na sinak ka mit in na ka hmuhter cak ai lawm ka ti ka chimmi ngai thetse ram a partertu ding le ramlak ramcar bantuk lungle hla a sa tawnmi kha Pathian thangṭhatnak le lawmhnak he a sak khawh nakhnga ding caah cun lam a um. Cu lam cu thianhlimnak lam a si ti. Hallelujah. Cu lam a kaltu hna nunnak cu thetse ram ramcar sihmanhsehlaw a par lai i Lebanon tlang bantuk in ai dawh lai i Karmel tlang le Saron nelrawn lo bantuk in a ṭha lai. Mikip nih Bawipa sunparnak le kan Pathian a lianhngannak le a ṭhawnnak kha an mit in an hmuh lai e. 2016 ah khan Australia ka kal i Australia in US ah direct in vanlawng in ka zuang i tum bak lo in vanlawng hi nazi 21 ka cit. A rau taktak. Asinain minung kan tam tuk lo caah ṭhutnak kha pali tlang a ummi kha keimah lawng ka ṭhu i ka duh le ka in. Asinain sau tuk cin cang ahcun i cawk zong si lo kan hmai a video nan pia zong cawk zong si lo khua hi ka ruah. Oh Pathian hi vanlawng hi ka ngakchia lio ah vawlei in khuadawm anak mi le rak mi karlak ah ka rak zong tawn. Kai cit ve lai ti ka ruat bal lo. A hlan ah ca sawsawh i ka rak cawnmi American te hna Australia te hna Pathian bia na ka kal tak sak ai lawm ka ti. Kum har in thla la kong hin ka hei zoh. Ka ngakchia lio bantuk a ka zoh mi nu ve hnga maw? Vanlawng ke ka hei ve ka Bawipa kai lawm tuk ee. Um har um lo. Hla hi a ra lo. Um har um lo. Kan nih cu biakinn.